kenî, hazir kenî. Wezîfeyê yin goşdarî kerdişî zikrî Homê. Veya ki yew cêkî zikrî Homê virazîyo, bieşnawî, venda yew bînan donî, vonî, bêrê ew çî ku şima ci gêrênî ha wita o, bêrê goşdarî bikî, melaîke yenî, heta asmanan perranê xwu, basmanê xwu al kenî, rehmetî Homê wazenî, û af mexfîret Homê wazenî, ayê ki zikir kenî yê wazenî, rehmetî Homê zê çadir yenî, yin geno men bikuzê yew çadir o keno, şeytan nêşkeno weswesê xiyalatan ci rê virazo. Qelbê yî de yew sekîne, yew îmanêk, yew bawerî ki de qelbê yî de virazîyeno, ew bawerî a dinya yî vîr ra beno, huzur ci rê virazeno, vono Homay Teala eşnaweno, nameyê vono. Zon Homay Teala bi qelbî zono. Homay Teala ew qelb tede zikrê Homê bibo, tersê Homê tede bibo, Homay qelb nezer keno, şefqet bi ew qelb keno. No bi ay fazîletî, faydeyê zikir zaf est. Îman virazeno qelb merdiman de. Wucudê merdiman de îtaa virazeno, ezayê eşkeno Homê rê îbadet biko, îtaayê Homê biko. Şeytan ci ra dûr keno, melaîkeyê rehmet nêzdî yî benî, ci rê af mexfîret wazenî, ci ra hez kenî. Ay ra şima wextê zikir kên, wa zikir şima dara min a. Zikir şima wa faydeyêk ci rê virazo. Faydeyêk şima rê, ay goşdarî keno, faydeyêk yî rê virazo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Rabbî, ez bi nîyetî qelbê mi bi zikrî tu mutmaîn bibo, bawerî di qelbê mi di virazîyo, tu vato, الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله. Ay îman Homê ardî bi vatişî Homê, bi peyxamberî Hezret Muhammed bi vatişî îman ardî pê emel kenî, vatî zikrî bikî qelbî yin, qelbî yin di bawerî virazîyeno, şek û şubhe qelbî yin ra vejîyeno. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Agah bi, bizan, ancax qelbê merdiman bi bîrardişî zatê Homê, bi vatişî nameyê Homê, bawerî bi Homê virazîyen, peyxamberê Homê virazîyen. Bi aw nîyet ma vanê Allah, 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 Allah. Yavaş bak, ene ra vet berz meke. Yavaş. Ha, ene ra vet berz meke. Teqwa ma rê viraz ya Rabbî, îlham teqwa. Qelbê ma tira biper. Ya Rabbî, xo îlham guna ra. Hewes guna ra. Îradîş guna ra, ma enî xo kerîme tu. Peyxamber ma her çi tu bîya şêr Homa şêr. Yalan mı? Ha. Huzur birader, ma Homay Teala şima rê îtaet xo, rehmet xo, bereket xo îhsan bikir. Guna ra, riyakarî ra, minafiqî ra, kul ra Homa kerdin ma hepsî. Ma rica ya Rabbî. Ma kesîn. Ya Rabbî, ya Rabbî. Çimê xo bî, biyar xo bî, emşo şewê cum'e yo. Rehmetê mi her şewan ra zêdetî şewê cum'e virazêno. Gava biyar mi ino zikir kerd ke Homê de. Ino yo faydeyêkî virazîya, nêvirazîya? Yo eserêkî, yo rehmetêkî qelbê mi de virazîya, nêvirazîya, gere ma pêl inî tefekur bikirî. Ya Rabbî, ma mehrûm mek. Zikrî ma kêmî. Sewabê zikrî ma qelbê ma rê îhsan bik. Ma ew sewabê qelbê xo de bînîm, ma bawerî ma bi tu virazî, ma zikrê tu kerd. Eserî faydeyê zikir ma qelbê xo de dî, eger nîdî ke bipers ya Rabbî. Ya rehmê xo mi bik. Bi xeyrê tu yo îlahêk, mabûdêk bîn çin o. Ez hêt yi ra şêrî, ez yi ra biwazî, nameyê vajî çin o, her tî. Ina ay ra mi xo eşto tu. Eşto şêmigê tu. Rehmetî tu. Ez xo erzena Hezret Muhammed. Tu vato. Şima wextê xo berdî Hezret Muhammed, ema xo rê tu biwazî, ez şima af kena. Ina ma yê şey. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Rabbî, ti nimaj tam, huzur tam, xuşû, xudu, tu nimaj ma nêhetan. Ma daîmî nimaj xu bik. Ya Rebbî, ma bieşkî daîmî zekatî xu bid. Ma bieşkî yew rojêk ez ê şerîetî tu xu di biyar bigirî, ewamirê tu xu di biyarî ca, ma bieşkî hec, ferzê hec veya zîyaretî hec beytî tu ma bieşkî bik. Îslam, abi talîmî ma, ma pê bihesî, ma bifamî inî dua xu rê bikirî. Vat, Allahümme inni es'eluke îmanen yubaşir biha qelbî. Ya Rebbî, ez ti ra yew îmanêk, yew bawerîk wazena. Aw îman, aw bawerî ez qelbê xu di vînî. Bi aw mucîbê aw îmanê xu, bi mucîbê aw bawerî xu ez emel bikirî, ti rê îtaet bikirî, ti rê îbadet bikirî. Ina şart a. Gerek merdim daîma Homê ra ina dua xu wazo. Ellezî, ya Rebbî, ti yew îman bawerî bidî mi. Ez bawerî bi ewamirî tu bî, bizanî ewamirî tu mi rê seadetî, selametî dinyayê axretî, ger ina şekil bizanî. Seadet, selamet anca bi îtaetê tu beno, bi îbadetî tu beno. Ezîzî ma xu rê ti ez bi teqwa beno. Ez inê bizanî. O anca ez bizanî. Kam îtaetê tu nîkeno, îtaetê peyxamberî tu nîkeno, ewamirî tu xu ca nîyano, daîmî tu rê îbadet nîkeno, daîmî tu rê îtaet nîkeno, peynîyê rezalet a, riswatî ya, ezabê cehennem o, ambatîyê şeytan o, ambatîyê kafiranê minafiqan. Ez inê bizanî ya Rebbî. Ez xu rê pê emel bikî, raya Hezret Muhammed şê. Ez belkî exlaq Hezret Muhammed xu di biyarî ca. Bibi yew misilmanêkî raşt, ya Rebbî, ti mi minafiqî, riyakarî ra, fasiqî ra bixelesnî. Ki ez riyakar nêbî, ez fasiq nêbî, ez minafiq nêbî, misilmanêkî raşt, erd ezman pêr inî misilmanê mi tasdîq bikir. Ez tasdîq bikirî, her kes tasdîq bikir. Ya Rebbî, ti tasdîq bikir. Lazim o ma inê Homê ra biwaz. Inê ma ey nîyo. Şima yew rojêk, yew saetêk, yew aşmê nê, daîmî heta merg ti bena şekî darûmê xu. Ger ti heta bimirî in îtaê Homê ser şêrî. Ki dinê tu zî axirêtî tu zî elî serfiraz. Bi yew rojêk, bi yew aşmê, bi yew şewêk, bi yew zikrêk merdim temam nêbeno. El innemel e'malu binniyat, niyet merdima ger rind bo. Merdim niyetî rind nêbo, çîkî ci rê nêvirazîyeno. Ina ay ra gere ma niyetî xu rind bik. Niyet çi yo? Qestî ma gere, gaye meqsedî ma îtaê Homê bo. Gaye meqsedî ma îbadetê Homê bo. Gaye meqsedî ma caardişî ewamirî Homê Hezret Muhammed bo. Gaye meqsed, gaye ma exlaq Hezret Muhammed ma di virazî, ma biza ma ummetê yi ra. Ma tabiî, ino exlaq Hezret Muhammed merdiman çinî bo. Exlaq şeytan tede virazîyeno. O exlaq şeytan kam de virazîya, peynîyê felaket o. Şino cehennem, şeytan duşminêkî pîs. Ina ay ra bibên misilmanêkî raşt bibên. Misilmanê raşt nîbo fayde çin o. Gerekî îtîqadê tu raşt bo. Gerekî tu daîma gayê tu, meqsedê tu îbadetê Homê bo, îtaê Homê bo. Ina ay ra wextê Homay Teala vano kam mu'minê axiret biwazo, îtaê mi biwazo, îbadet mi biwazo, ez ê miyeser kena dinyayê dana ci. Kam ina dinya dana ci, ya nêdana ci, peynîyê riswatî ya, xesîret dinya wa, nê axiret nê dinya. Ina ay ra şeytan şima xapîneno. Ma xapînê, ê xwu zî vano. Tu kê dinê xwu ra ma, gurê xwu ra ma, her wexit misilmanî nêbena, her wexit raştî nêbena. Her wexit raştî dima nîşken şêro. Her zaman îbadet nêben, dinê tu rê lazim o. Tahta rê çewtî lazim a, hokam bidi xwu. Ina nêbena, qebul mek. Ina vatişê şeytan qebul mekir. Bibe misilmanêkî raşt, Ti heta nîbî ez, ti heta ma nîbî musulmaney ki raşt çî ki ma rê çin o. Ti dî ki ene bigirê, mi şima rê va. Nîyet xwu raşt bigirê, wa rizqê şima ço nêwir, wa darê şima, çî şima wa nêvêş. Ew bereket û dana, ew bereket şima ra nêgîro ez vana, her wext şima ra vana. Nîyetê xwu xalis bigirê, wa Homa zaf bal çî dano şima, wextê nîyet şima xeripîya Homa şima ra geno. Yo şima zî nîyet mi rind o, lakîn ew nîyetê xirab, merdimo ki nîyetî xirab o, ci ra vaj, inî nîyetî tu mi di çin o, inî nîyetî tu xirab, Homa hezm bikir, inî nîyetî, inî gurê tu ra, inî gunayê tu ra. Ya yo ma ra guna bikir, îsyanî bikir, xîlafê emrê Homê şîyê ke ma vajê ez inî gurê tu kên, ez inî gurê tu ra berîya. Ya Rabbî, ti bi gunê inê mi mesûl nêkî. Ya in merdim tu rê guna, îsyanî tu rê keno. Ya Rabbî, ti, ez nişkena pê. Ya Rabbî, ti bi gunê yi min ceza med mi. Ya Rabbî, in belê inê merdim mi ser meyar, ehl eyal mi ser meyar, gere vano, merdim boş. Wextê ti va Homay Teala ti felaketî gunê yi ra tu xelesneno. Ina me'an nêvano. Merdimêk yo merdiman gurêk, guna ki biki ma pê şinî paştê. Ma şinî vanî barixî kên, vanî eşîrê merdimê ma pê şinî hêtî ene a, ino nîyet pîs o. Yo gunê ki keno pêr beno Homa zî guneyî. Ena nêbena ha. La ena, ino nîyet pîs o. Ino nîyet heta ma di bibo, dinyayê ma, axretê ma temam nêbeno. Yo gunê keno, yo îsyanê Homey keno, yo xetayê keno, yo edebsizî keno, yo qet qîtalê keno, ma pê şin paştê ma benî şirîkî guneyî. Ya ti çira bê û kerdo, bela xwu ser ardo, ti vajî erdî enê gurê enê ra ez berîya. Peyxamber bi xwu vatî yo gunêkî bikerdê bînê, vatî ya Rabbî ez gunê ena berîya. Ya Rabbî ez enê gurê enê ku, eno ken ez ay nêwazena. Mi weş nîyeno. Ez nêşina paştê yê. Ez enê gurê eno ken, eno gunu ken, nêvana rind o. Ez vana xirab o, ya Rabbî ti bi guneyê mi mesûl nîkî. Mi gere ma ena vajê, ma enê yo gunêk bikiro, ma pêr şinî benî şirîkî guneyî. Yo xetayê keno ma pê şinî xeberê yê keyna. Xeberê Homê merdim gere bikiro, xeberê peyxamberê Homê bikiro. Eno babê şima rindî vana. Wellahî rindî ena ame vermêne rindî çin a. Eno xwu çikî eql xwu biyarên xwu sare. Ama ez eno şima dî enê hecîyan pes. Wellahî mi enê emelî mi tim şima ra mi Medîne nike Mekke çar Mekke Medîne pêr mi amey mi sarî top bî. Şima zî, şima ra zêdêtey mi rê hurmet kerdê, mi qe mi nêşinasnên amey. Ine ez ine emel dana şima, ez vana an şima ene çî xwu, ine xetey xwu, ine eqlî xwu çî nêkenî. Raşt bibê, raşt. Wellahî eger mi ene emeg bideynin, eger şima nêkerd, ene emeg hîn nêdana şima, xerîbî şima beno. Ene çikî baş bên, dê mi bikirên, tedî ya çikî merdim a şima, hecî şima gerçê merdim şima zê xwu mîyan yin dî. He? Ene fin ene tenê şima, her kes bi şima heyran bên, vatê şima mewayê, şima alim bikî. Şima çira, çi in zan remaj bikî, in tesbîhan bikî, in vaj bikî, in wezîyet şima çi wezîyetê kirine? Pê şima çî nîkerde. Ene mekirê, ez emegî zaf dana şima. Eno emeg en çî ke şima vana ço çorî nêvan. Nê Mekke de van, nê Medîne ço nêvan. Ene ay ra tikî şuûrî xwu biyarê xwu sare. Van dînê şima biya, lakîn ene şima eger tikî ehmeqî şima miyan de estî, tikî nezan şima eger yîn xeberê nêkerdê tira, ezmanan ra şima amê. Ti dî ancî, ti rizq esto, ti dî yo varêk yen, yo vorêk yeno, yo sermayêk yen, rizqî ma gen. Kenê çinî şino ha, beter, mevajên bereket, bereket bi niyetî merdiman. Ela şima rê vana la niyetî xwu baş bikirê. Niyet çi wa qet şima îtaê Homê bo. Wa îtaê Peyxamberê Homê. Ela şima in niyet biyarê xwu, Homa şima rê ano ca. Homa şima rê ano ca. He, in tu in niyet xwu dî qewî bikirî. Xalis nîyet îtaê Homê, îtaê Peyxamberê Homê, wellahî Homa dano şima. Homa şima rê mîyeser keno. Lakin nîyet pîs bi nêdo. Nîyet xirab bi nêdo. Eger nîyetî tu gunan di bo, xêr tu çin o. Nîyetî tu bêemrê Homê di, bêemrê Peyxamberê Homê di bo. Wextî yew merdimê ki tu bêemrê Homê ke, ti qabê xatirî bêemrê Homê Peyxamber bikî, tu nêbenî çîk, tu şinî cehennem. Xetîye dinya û axîret. Ina aya nîyet şima pîs, yew şima mîyan, yew gune bikî şima pê bên abay gunî. Ina ca verdin. Homê ra bitersin. Nika kam şima yew xirabêk bikir, barê şima, şima pê şirîkî gunî. Lakin şima nêbenî şirîkî xeyrî. Şima mîyan yew îtaê Homê Peyxamber bikir, şima pê nêşin paştê. Pê zerrî nêkin. Lakin wextê gune bikir, şerê Homê Peyxamber şima pê bazen paştê ay gure kên. Ina hene biterkin, ina çîk pîs. Ina ben sebebî bêbereketî, ben sebebî bêbereketî, ben sebebî gunan. Homa rehmê xwu zêd nîkeno, bereketê xwu zêd nîkeno. O rehmetê xwu geno, bereket dano, amîya ti nîkê ti ra geno. Ti yew vayêk yen, yew serma, yew serdêk, yew şewêk biradan ti siba wirdê çîk tu çin. Ma dîyo, şima dîyo. Ina hele mekin, ez lavê şima nîyo, bereket Homê dano şima, no bereket. Allah! Bi niyetî xirab, ina bereket nuqsan mekirin. Wa ziyade bo. Anka tüy ma bereket kêm bira deftere. Lakin çira vêşa? Kam o rê de vêşa henî nîyet çin, henî mekinî ha. Ez kena nêkena, dua kena, vana ya Rebbî, ti rizqî ma bi çoy med werdiş, an şima nîyet şima pîs û şima benî sebeb. O ti dî nîyo nuqsanî ki rizqî ma virazê. Nîyetî xwu baş kenê vana. Nîyet şima baş bo, ma şima rehmetî xwu zêd keno. Îbadetî xwu rê quwet yardim dano şima, şima eşkên îtaat bikî. Homa wextî yardim nêdo merdima, muhebbet nêdo merdima, eşq nêdo merdima, men nêşkeno Homê rê îbadet bikiro. Men nêşkeno Homê îtaat bikiro. Men nêşkeno Hezret Muhammed dima şêro. Men nêşkeno ewamirî exlaq xwu di biyar ca eger şewqêkî merdiman çinî bo. En şewq çi ra benî, çi sebeb vejêno? Wextî merdim nîyetî, qestî merdiman, nîyetî merdiman îtaê Homê bo. Zatê Homê bo, rizê Homê bo. Ine çi fikir. Ine, wele gere şima en nîk. Pîrez maniş banî. Şima baş nîyê. Şima mîyan şima barixî şima, yew şima gunik keno, yew şima ben cînsî şima ter şirîk benî, şirîk dînsizî şima zanenî dînsiz û xebîsî şima benî abadî. Gunekar û şima wazenî bibî şirîkî ay gunekar. Şima zanî ino guno keno, ino gunekar. Ino ray cehennem ha şima qab sebeb. Menfaetî dinya bi sewê eqrebatî şima dima şî. Mekirin! Eno îtaet ma xeyrî şima bena, şima mal ma Emerî. Şima mal ma Dextedî. Şima mîyan de, reyê kufr şima mîyan de vejên. Merdima tu kufr wast beno kafir şino. Ma va şima dîyo kufr nêwazên. Şerîetê Homê biwazên, îtaê Homê biwazên. Wa nîyetî şima, reyê şima îtaê Homê, peyamberê Homê bo. Ena mekirin. Homa ra bitersên, heya bikirin şima mal ma Emerî. Çira şima enê dima pîyade şînê pîrikî şima o. Reyê nişîn şima reyê ay pîsan şî. Rizqî xwu Homa ra nêwazenê şînê pîsan wazenê. Ne pîs se kên? Ena ay mekirin ha. Dem bêrên. Ena hew, eya kufir şima ra mîyan ra vejî. Eya şima îtaê kufir bikî, reyê kufir şima mîyan ra vejî, Homa Teala şima bido, eya şima kafir. Mekirin. Ena bu hani reyê kufir şima ra mîyan ra, şima mîyan ra vejî, çînî şima rê zaf eyb o, şima rê felaket o. Çira şima var ma ocaxdarê ma Emerî sinêwan? He? E çira ma Hezret Ömer gel pêrşîn? E nêşîr war nêvaj ma Emerî? Vay ma egewî ki ma şeytan wa vaj. Mekirin, ma nî nî. ci bibo qebul nêkena. Hinî şima bigî ez nêna deşt, ma kaman çira hîn şima gime tu xebine deşt. Vajê yewbînan vajê, wa ma mîyara bêrê, şima kam şinî şê cêk bîn, îta de tandiq ma de wa nêvejî. Şêrê tandiqê bîn de vaj, bikirê vaj. Enya? Ha? Şêrê sandiqê estî. Aro şêrê cêk bîn. Peki lazim ma sandiq ma mîyan wa nêvejî. Çira ma şama pîrejman ocaxzede, ma çi? Ma ewladê Hezretî Umerî. La hûn wî wa sonî. Ha? La rêk eyb o. Rêk felaket. Zemanê rêk felaket ya. Şima pîrejmanê de vajî, wela ene zaf çik pîs. Wela zaf çik pîs, felaket. Ha? Ha? Zaf çik pîs. Ya layîq mi şima nîyo. Hadi, hadi. Ne hadi? Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah.